þá það 4. dagskrárliður, reglur lóðaveitingar, endurskoðun 2015. Ingibjörg Ólöf, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, hérna tökum við fyrir aftur reglur úthlutun lóða. En skipulagsráði falið það verkefni umboði bæjarstjórnar að úthluta byggingarlóðum samkvæmt neðangreindum reglum. Í þessum reglum farið yfir úthlutunar aðferðir, en auglýsa skuli alla lóðir áður en þeim úthlutað í fyrsta skipti, nema kveðið sé á annað í reglunum sem eru hérna meðfylgjandi. Ef lóðunum ekki úthlutað eftir fyrstu auglýsingu, eða þær falla aftur til bæjarins eftir úthlutun, skuli lóðirnar auglýstar á ný í annarri auglýsingu. Svona rétt aðeins að renna yfir reglurnar svona aðeins til upplýsinga og fara yfir þær breytingar sem hafa orðið á milli umræðna. En það farið yfir úthlutunaraðferðir, en lóðunum úthlutað með þrennum hætti nema sérstaklega sé kveðið á annað. Það með úthlutun skipulagsráðs, með hugmyndasamkeppni þar sem forsendur samkeppni eru kynntar eftir settum reglum og lóð eða lóðum úthlutað til þess aðila að leggur fram bestu tillögu að mati skipulagsráðs. Og síðan með útboði þar sem hæstbjóðandi byggingarétt fær úthlutað lóð eða lóðum. En útfærslan þess annars vegar almenna kröfur sem gerðar eru til úthlutunar allra lóða og hins vegar sértæka kröfur sem tilgreina aðferð við úthlutun tiltekinna tegunda byggingarlóða. Síðan það almennar úthlutunarreglur sem 3. grein, en í öllum tilfellum að ræða framsal sveitarfélags á byggingarétti, ekki sölu á lóðunum sjálfum og verði því gerður lóðalegur samningur lóðirnar eftir almennum reglum þarum. Það farið aðeins yfir hæfi umsækjanda, en þetta sá liður sem tók breytingum á milli umræða hérna í bæjarstjórn. Þetta yfirfarið af lögfræðingi bæjarins sem kom með tillögur á þessum reglum og þar í rauninni eru 2 liðir teknir út og aðrir skýrðir frekar. Og það í rauninni varðandi hæfi umsækjanda að hann uppfylli eða umsókn hans uppfylla eftirfarandi að allar umbeðnar upplýsingar eru fylltar út á þartilgerðu eyðublaði, umsókn skilað inn innan auglýs umsóknarfrests, umsækjandi sé fjárráða og hann uppfylli fjárhagslegt hæfi. Síðan farið yfir hérna útboðsferli, sértækar úthlutunarreglur, framkvæmdafrest, en í almennum byggingaskilmálum koma fram framkvæmda og tæknifrestir. Þetta svona í megin máli þetta. En skipulagsráð leggur til að bæjarstjórn samþykki framlagðar breyttar reglur. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Baldvin Valdimarsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það sem ég átti einhverja sök á því síðast að þessum tillögum var aftur vísað til frekari vinnslu og eftir ágætu umræða sem var hérna í bæjarstjórn þegar þetta var síðast tekið til afgreiðslu. Og það var sérstaklega í það sem núna liður 3.1.3 hæfi umsækjanda sem var mest rætt á þeim bæjarstjórnarfundi. Það hafa verið gerð og þessar breytingar sem nú liggja fyrir og breytingatillögur eru bara mjög góðar og mjög í takt við þær umræður sem voru hér síðast. Og ég vil bara fá að þakka bæjarlögmanni fyrir þessar tillögur og þessar breytingar sem eru allar til mikilla bóta og ég styð þessar reglur. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Baldvin Valdimarsson hefur lokið máli sínu. Orðið laust. Það sem ekki fleiri á kassi ljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu til þess að geta samþykkt eins og það skefur merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum.